bag nga bigat tayo amin kakabsat ket. Merry Christmas! So, ito ni kakabsat eti iragalok dagiti kakabsat ko ni wow, tatana lagi tid kakabsat. Every year nagagititid ideng yung mga kasjay nga kadakkel iti halaga natin may titid ko kabsat. Ngem tagta nga Pasko ket tatat lang ikan isuda ti kastoy nga kapintas nga gift kakabsat. Bali kakabsat ko pa lang iti ikak. Ken nadumami lata ti itid ko dagiti kakaanak kak. Ngem ampaw lang ti itid ko kanya da kakabsat nga danagan nga kwartana. So ay tinig iti itid ko di kakabsat ko ni wow! Michael Kors nga hello! Wow! Social naman. Tatana lang makagatang tikas ni kakabsat. Original nga relo. Oh. Am amin dakit. Relo dagiti itid ko kanya da kakabsat. Tati oras iti pamilya ket. Importante na halaga nga kakabsat. Ayan. Oh, meron ding Casio watch. Ayan. Nagiti da dumi. Kakabsat ko da ito kakabsat. Ayan. Oh, puro relom amin ni Maragsakan dami nga ta dagiti itid ko ni kakabsat. Anya nga tamit iti reaction da. Nga may kantikas to nga gift. Oh. Oh. So, amin ay tini kakabsat. Amin at iniket. Itid ko amin dagiti kakabsat ko ni tatana lagi tikas to nga gift kakabsat ket permimit iti ragsak ti pusok nga maparagsak komit isuda tag paisudyo ko nada nga so magpaisudyo bagada nga it's better to give than to receive. Ayan, so mas para kanya ket mas maragsakan na pa kakabsat nga isyak tagiti iti regalo para iti pamilya ko oray awan matanggap ko ket na ragsak iti pusok kakabsat nga makatulong. So, tatanga aldaw ket ibalot ko ato nga regalo dan ket itid kuntumit kanya dan. Oh, Merry Christmas mit kanya yung amin kakabsat ket sapay ko makot. Naragsak iti aldaw iti Pasko tayo. Nga oray awan iti oray ti dagiti daduma nga awan matanggap na ti regalo ket importante ket kompleto iti pamilya ket naragsak iti pinagkakadwa iti pamilya. So, amin nagiti ni kakabsat, itid ko kanyada. Oh. Fossil naman to, fossil. Fossil. Ayan. Oh, Casio watch and fossil watch. And then, Michael Kors na relo. Lacoste. Wow.